Oye, a mí me importa poco lo que se diga del nigga. William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el Mr. Politiquero, que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo. Como si fuera Cardio Don Omar, nos daban conspiración, la llave bota. Y yo no soy ejemplo, mi respeto al tempo. Su único delito fue tener talento. Que tú quieres que yo escriba o así.